Pini Paipai chiklo niphai throksi arni Howraghat Development Block keparlo Recho Dih Cluster Level Federation mate thek pen CLF ahin pen patirpi ponsi ingdeng throkkep ra pho Ajadi Ka Amrit Mahotsav arni pachetongdunsi Har Ghar Tiranga pu athipi enponsi Recho Dih Cluster Level Federation mate thek pen CLF atum pen Rajapathar along armu kachengpon. Bangso armu kachengpon lake Bharat adet along Ajadi Ka Amrit Mahotsav ingdeng throkkep ra pho singkan kechok along pachetongdunsi armu chengponlo. Lapen Indian Prime Minister Narendra Modi kapinkhat ateng pensi Har Ghar Tiranga mate adontin ahem sitame non nangkeleji Paipai chiklo niphai krepho arni India adet along Independence Day katelang arni pachetongdun pen adontin ahem sitame India flag hem along kachetarkaiji aphansi Recho Dih Cluster Level Federation atum pen Har Ghar Tiranga pu athipi enponsi Recho Dih angkang alanglitum armu chengponsi Har Ghar Tiranga si angtong hangponlo. Bangso Har Ghar Tiranga armu kachengpon along Howraghat Development Block keparlo Recho Dih Cluster Level Federation CLF President Sima Beypi, Secretary Chintamoni Phangchopi, Recho Dih CLF member Beng Mitro, Karis Timungpi, Rupa Bordoloi, Bhon Ingtipi, Rani Teronpi lapen Howraghat Development Block keparlo Recho Dih Cluster Level Federation member don atum chetongdun. Lapen National Anthem alun lunponsi bangso ingdeng throkkep ra pho Ajadi Ka Amrit Mahotsav Har Ghar Tiranga armu kachengpon mesen pen pachunponlonglo. News report, Loti Kimi News, Karbi Anglong. ৰাইজক সজাগ কৰিবৰ কাৰণেই আজি আমি এই যাত্ৰা আৰম্ভ কৰিছোঁ। আমি এই ফ্লেগখন যাতে প্ৰতি ঘৰ ঘৰ আমাৰ মোদী ডাঙৰীয়াই প্ৰতি ঘৰতে লগাব, এই ফ্লেগখন লগাবলৈ অনুৰোধ কৰিছে। গতিকে আমি ৰাইজক সজাগ কৰিবৰ কাৰণে আজি এই শুভাযাত্ৰা আৰম্ভ কৰিছোঁ। আমি প্ৰথমে বন্দে মাতৰম! বন্দে মাতৰম! ভাৰত মাতা কি জয়! বন্দে মাতৰম! হৰ ঘৰ তিৰংগা! হৰ ঘৰ! ভাৰত মাতা কি জয়! ভাৰত মাতা কি জয়! বন্দে মাতৰম! বন্দে মাতৰম! हर घर तिरंगा। हर घर। हर घर तिरंगा। हर घर तिरंगा। वंदे मातरम। वंदे मातरम। भारत माता की जय। भारत माता की जय। हर घर तिरंगा। हर मातरम। वंदे मातरम। भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम। हर घर तिरंगा। हर घर तिरंगा। ভিডিঅ' নেকি? ভিডিঅ' লগাই। Nelimen ke Srimoti Bhon Ingtipi, nelitum pini ladak Rojapathar mate Recho Hidi, Howraghat Development Block NRLM under along pen nelitum aphan mane order nangpilo, kehai Modi dangoriya pensi order nangpilo he, je pining aningkan ke mane 75 years ke kepleng, 15 August celebration lo, lasi mane adon tin sitame flag hoisting dun-et nang pu, lasi pini pen nelitum mane rally ahisap si mane adon tin ta kepachini ponji aphan si nelitum mane rally kedam lo he. Mane Har Ghar Tiranga mane adon tin ta mane flag hoisting lap nangpo. Laso pachini aphan si nelitum pini laso aphuthak mane rally kepado. Kardom. Patirpi pon pen latum labangso along ka armu kacheng along bang ko-an armu chetong-iklo? Bang pharo isi do ye. Nelimen ke Sintamoni Hansepi, ladak Recho Hidi CLF along secretary lo. Lasi non pini nelitum kosi ladak rally kepado nangkok ma, labang ke hake hai lamu busy pen nangketoi. Lason lo, adon tin pusitame ahem abang tin aphan non SHG members aphan si laso a-flag kipidunlo lapen adon tin aphan pachetarji aphan si mane awareness nangpi lasi so kepado pon. Pini nanglitum labangso kacheng pon along konat la Recho Hidi ahithi along konat arong si kacheng pon-iklo? Nelitum ladak Recho Hidi CLF ladak cluster pen si nelitum ladak cheng ponlo, lapen ladak ke ladak Howraghat Development Block lo he. Lapen dak ke CLF abang ke dak Recho Hidi lo, lasi ladak Tiniali pen cheng ponlo ladak Nangturong. Tiniali. Armu kachetong, armu kachetong abang ke nelitum dopik ladak VO team pen dopik, Honglokpet pen chenglok, Honglokpet, Hongari VO, ke Claret VO, Ma Durga VO, Aruti VO, Star VO, ke Kuldung VO, Dasarupi VO, Konoklota VO dopik, tipak Rumpe pen ko la 17 ta VO do, la armu si nelitum chetong. Bordoloi, মই ৰিচু ইদি মেম্বাৰ হয়। আচলতে আমি আজি এই কাৰ্যসূচীটো ওলাইছোঁ। আমাৰ মোদী ডাঙৰীয়াই নিৰ্দেশ মৰ্মে আমাৰ হৰ ঘৰ তিৰংগা, আমাৰ প্ৰতিটো ঘৰতে আমি তিৰংগা লগাব লাগে, এই নিৰ্দেশটো আমাক মোদী ডাঙৰীয়াই জনাইছে। গতিকে আমি সকলো ৰাইজকে আমি সজাগ কৰিবৰ কাৰণে, প্ৰতি ঘৰতে আমি তিৰংগা লগাবৰ কাৰণে আজি এই শোভাযাত্ৰাটো আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ, আমি প্ৰচাৰ কৰিছোঁ। আমাৰ ৰিচু ইদি, আমাৰ CLFৰ গোটৰ জৰিয়তে আমি প্ৰতিখন ঘৰতে মানে তিৰংগা উত্তোলন কৰিব লাগে বা লগাব লাগে কাৰণে আমি এই সভাখিনি আয়োজন কৰিছোঁ। নমস্কাৰ।